Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas jam merpagi-pagi enda, enggo ka itaruhkenNdu kami ku rumahNdu si badia enda, guna ngikuti kebaktin si niaturken gerejaNdu, Bapa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami guna kebaktin kami enda, geran Kamlah si masu-masusa, awalna nari seh pendungina. Bage pe kami ertoto guna kemahenNdu pendeta kami, pasu-pasuNdulah ia, Bapa, gelah banci ia memimpin kebaktin enda alu termulialah gelarNdu, ya Bapa di surga. Endam toto sembah kami, Tuhan, sehken kami arah Anak Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, kerna kebaktin Minggu tanggal 25 Oktober, bage pe perpulungen jabu-jabu, bage pe persembahen perpuluhen setah bulanen, persembahen pengataken bujur, kolekte diakone, enda banci sinen i bas lembaren momota. Si penemken pemasu-masu perjabun. Enda pe banci sinen i bas momota, si pepituken berita ceda ate. Pemena, enggo idilo Dibata ngayami beru Barus, nteh nande Jonatan. I bas tanggal 29 bulan 10 2020, bage pe acara peradaten ras penguburen enggo ibahan tanggal 30 bulan 10 2020 i Medan, ngapuli keluarga almarhum nande Jonatan beru Barus ibahan wari Minggu, tanggal 1 November 2020, ingan pulung i rumah pertua Bapa Marietta Karo Sekali, Gang Pancur Siwa. Si peduaken, enggo idilo Dibata nganjung beru Ginting, tah nande Tringani, i bas tanggal 24 bulan 10 tahun 2020, bage pe acara peradaten enggo ibahan tanggal 26 bulan 10 2020 i Jambur Pemere, janah enggo ikuburken i kuta Surbakti. Ngapuli keluarga almarhum nande Tringani beru Ginting enggo ilakoken i bas wari Jumat tanggal 30 Oktober 2020. Enda me si akap kami penting momo. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalanen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembahruen si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. si mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kalak si nalemanNdu e, tentu ras kesenangen pe. Sangap kalak si nalemanNdu e, tentu ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laguta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kalak si nalemanNdu e, tentu ras kesenangen pe. Sangap kalak si nalemanNdu e, tentu ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerempaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kata Dibata si isehken man banta ibuat i bas Jeremia 1 seh 10, iogeken kami jenda nari. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Erpalasken kata enda, sipuji ka Ia alu ras kita rende. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Kemaksud Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatiNa. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Dibata la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Terpujilah Kam. Dibata kap Raja si erdolat, si make AnakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ras ka kita rende. Kukataken bujur baNdu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kam ngalundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah ateNdu, mejuah-juah aku. Senang mekap nggeluhku, kupuji gelarNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kam ngalundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari alu ras ka kita rende. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tubuhku gejap mbue dosangku, maluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. O Tuhan, teguhndu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Dosa enggo dem i bas pusuhku, sipat banca ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta. Singakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia," sekali nari, "aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ras kita rende. Amin dosangku mbue la terkira, si erbahan ras Kata Dibata si man ogenta ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17 iogeken kami jenda nari. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban si mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Yesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahinna sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahinna sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sabap rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Bapa. Si bas paksa enda Kam mpekena-kena kegeluhen kami. Jaga ngkawalisa dingen naruhkensa mejuah-juah. Seh kami bas wari Minggu si badia enda. Lako ersembah muji gelarNdu si badia. Ras tole ngaloken gegeh arah kataNdu, terlebih-lebih i bas Minggu Reformasi Gereja sendah. Gelahna kami tetap ipelimbarui erpalasken Kata Dibata. E maka Bapa, metedeh kel ate kami nandangi Kam ras KataNdu e. Sehken dage sura-suraNdu, petangkas alu kuasa Kesah Si Badia, gelahna dinamika kegeluhen kalak Kristen tuhu-tuhu ncidahken kesaksin si mbelin guna keselamaten man doni enda. Ngerana dage Kam Bapa, pakeken kemahenNdu, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Reformasi sendah, ibuat i bas padan si ndekah i bas Kitap 2 Raja-Raja, bindu 23 benaken ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Kuogeken i bas mimbar enda nari, mari ras kita mpergermetkensa alu ngogesa i bas pusuhta. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina peminpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton. Itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa, make undang-undang ras kerina tuntun si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan, maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbilin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron, kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda, ras ingan-ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari iceburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si pake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e. Imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si pajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, si sikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia, si ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuken raja-raja Juda guna ngamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain rumah pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh ingan pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Ras seterusna. Enda me Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas Minggu Reformasi Gereja, dingen tema si jadi renungenta e me reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Adi ngerana kita soal reformasi, berarti ngerana kita soal pembaharuan. Arah gelar, arah kata reformasi, berarti dua kata, reformasi. Dingen gerejanta salah sada gereja si gelari gereja reform. Ertina, i bas gereja-gereja reformasi la banci lang tetap mewujudkan bentuk awal kehidupan gereja seturut kehendak Tuhan. Jadi, formasi e labo lit si deban, siakatan formasi i bas Pustaka Si Badia, e kari si nin i bas refleksi mulihi i bas Minggu Reformasi Gereja enda. Saja telu bagin Pustaka Si Badia jadi perenungenta i bas Minggu Reformasi enda. Tuhu-tuhu min jadi penggejapen si mbages man banta, maka labo lit inganta nggeluh i lebe-lebe Dibata adi la kin kita ncidahken kegeluhen rembak ras Ia. E maka adi enggo ndarat i bas tatanen kegeluhen kerembaken ras Yesus Kristus e, je me si perlu si reformasi ulang kegeluhenta. Seh maka mulihi kita ngikutken kai si ikataken Tuhan Yesus guna sidahiken i bas kegeluhenta. E maka tangkas kal i bas Pustaka Si Badia, baik Nabi Jeremia, i bas pengkebet kalak Israel si lanai sentudu ras peraten Tuhan. Bagem ia idilo, lako erbahan pembaharuan. Nina Tuhan arah Nabi Jeremia, "Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Alu bage tangkas kal arah kai si ikataken Nabi Jeremia enda ku tengah-tengah kalak Juda. Harus tetap lit pembaharuan. Dikune enggo macik melket pengkebet e, la banci lang e si ibungkarken, iruntuhken, iradasken, dingen ibangun mulihi, isuan mulihi. Dingen adi sidah ndai uga Raja Josia erbahan pembaharuan. Dingen i bas cataten sejarah kerajaan Yuda, Israel Selatan, maka reformasi yang terbesar yang pernah dikerjakan adalah reformasi yang dikerjakan oleh Josia. Luar biasa ndai arah reformasi si ilakokenna, sebab engkai bapana ras nini bulangna, Raja Manase, Raja Amon, la erkemalangen man Tuhan. Malah ibabana penembahan-penembahan si darat nari, si gelgel e enggo itadingken, em genduari ipegeluhna. Mulih ia ku kuta daramina sembah-sembahen nini-ninina. Nungkun kalak pertendung ras si debanna, ras si debanna, e genduari ilakoken i bas masa ope Raja Josia. Seh maka melala kal kuil-kuil ingan penembahan-penembahen e ndai si ituriken. I bas reformasi Josia sendah, erkite-kiteken Imam si Mbelin Hilkia, enggo idatna undang-undang Tuhan dingen e iogeken man Raja Josia. Seh makana ikataken, nggirgir Raja Josia dingen mbiar kal ia, enggo ndekah kal erdosa bangsana. E maka ikataken Josia ngerigatken jubahna, ipakena jubah perkabungan. Seh maka bage me i bas khotbahta sendah. Sada pasal e, i bas pasal 23, tok kai kin pembaharuan si bahan Raja Josia, tentu si enda enggo tangkas man banta kai saja ilakokenna, enda kari banci siulihi. Seh maka kerina pengkebet-pengkebet si la sentudu ras sura-sura Dibata iruntuhken, iradasken ras perilaku-perilaku si kin e iakap manusia menguntungken, e kerina icedaken Raja Josia. Kepeken melket kal pengkebet kegeluhen kalak Juda i bas paksa e. I bas ia mengakomodir penembahen, baik Dewi Asera, Sartate ras si debanna, ras si debanna kerina, lit persundalen suci, e maka lit anak-anak Juda si persembahken ku kuil gelahna banci ngelakoken persundalen, ikataken e persundalen suci. Gelarna pe enggo sundal, lit ka suci-sucina, e pe jadi masalah ka e. E maka bage me lit persugihen-persugihen kerina, e ikernepken, sebab e enggo menduaken Tuhan, lanai ngakui Tuhan si erdolat. Enda me si ilakoken Raja Josia, reformasi total i bas kegeluhen erkiniteken man Dibata, bage pe ncidahken kegeluhen secara spiritualitas, pengkebet tep-tep wari. Seh maka i bas jaman Raja Josia, Juda mulihi pajek ipasu-pasu Tuhan. Ras memang adina ngerana kita soal reformasi, ope Raja Josia lit ka nge reformasi si ilakoken Raja Hiskia. I bas 2 Raja-Raja 18 banci ka sicek i je, memang luar biasa. Dikune lanai sentudu ras sura-sura Dibata, erbage-bage kebiaren reh si mengancam. Bahken bangsa enda nari, bangsa enda sendiri pe lanai tek nandangi dirina. Lanai berdolat, lanai pede, e persoalen. Enda pe penting kari jadi perenungen man banta. Dikune erdua ukur kita, lanai kita pede i bas kegeluhen enda. Enda kari penting, maka cikeplah kiniteken. Orang-orang yang tidak pede dalam hidupnya harus diragukan memang. Apakah dia menyembah Tuhan atau menyembah apa? E pe penting jadi perenungen kari i bas Minggu Reformasi enda. Seh maka bage me i bas zaman Raja Hiskia pe, asum ia erbahan reformasi, dipulihkan bangsa itu. Seh maka i bas pemulihen e terjadi reformasi luar biasa, baik i bas pemerintahen. Tah genduari pe rusur denga kita ngerana soal reformasi birokrasi. Bahkan kehidupan sehari-hari zaman Raja Hiskia pe luar biasa, reformasi pertanian, seh makana kerina irigasi kota banci ikerjaken, e masa Raja Hiskia. Dingen lebih asa si bahan Raja Hiskia, e ka si bahan Raja Josia erbahan reformasi total. Kai palasna? Palasna e me, erkiteken enggo iidah mulihi undang-undang Tuhan, kai si lakoken Raja Daud maka termurmur bangsa enda, enda mulihi jadi palas. Alu bage, back to basic. Mulihi ku bas undang-undang Tuhan, masa ninina Raja Daud, e me genduari si lakoken Raja Hiskia bage pe Raja Josia. Enda sebagai cataten-cataten rikutken bahan khotbahta enda, gelah kita pe ngasup mpelimbarui dirinta. Sebab nina Rasul Paulus, "Kam kap rumah pertoton kesah." Adi bage kepeken, tidak menunggu reformasi secara bangsa, tapi Paulus ndilo kita mereformasi diri kita masing-masing di hadapan Tuhan. Karena hanya kita yang tahu apa yang kita kerjakan. Percaya atau tidak, hanya kita yang tahu. Saja Paulus ngatakenca i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17 ndai i bas ogenta. Maka labo lit palas si deban, seakatan palas si pajekken i babo Kristus palas si nteguh. Dingen e labo terkernepken, dingen luar biasa Rasul Paulus mereken gambaren man banta sendah. Maka kalak si enggo tek man Yesus, tutuslah i bas nggeluh selaku rumah pertoton kesah. Sebab la pe kita tutus, labo ikataken i jenda iukum, saja asum ipertanggungjawabken pagi, kepeken ketunduken kita la ndatken upah. E maka enggo sea-sea perdalinen kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. La lit oratna. Tapi kalak si ncikep kiniteken e, igambarkenna desken emas si isepuh gelahna murni, e me upah si la banci meseng. Tentuna bage me kegeluhen kalak Kristen kerina ngenanami kiniulin Tuhan. E maka lo pada sitimai surga jah pagi, tapi surga genduari nari e. Labo kam pagi ukum saja, wari-warindu e me enggo lewat sia-sia. Wari-warindu e dem alu kelsehen, wari-warindu e dem alu kebiaren. Upahndu enggo alokenndu. E makana ingetlah kam rumah pertoton Tuhan, geluhken e i bas persadanndu ras Tuhan, gelah inanamindu genduari nari, kerembakenndu ras Dibata e, e me upahndu i tengah-tengah doni enda, jah pagi enggo sikap rudang-rudang tanda kemenangen. Em kepeken, e maka ula nari kita rahan-ahan. Seh maka i bas Minggu Reformasi enda, adi langa kita nggeluh i je, marilah perpulungen kekelengen ni Tuhan mereformasi diri. Memang adi ngerana kita soal reformasi gereja, la banci la si inget kai si bahan Martin Luther. I bas ia maba pembaharuan erkiteken gereja i bas paksa e. Gereja Katolik si kataken am dan rasuli tidak lagi hidup seturut dengan firman Tuhan. Tapi kerina e enggo nggeluh rikutken kedonin si kataken paham sekularisme. Enggo medoni kerina kai pe pertaktaken-pertaktaken enggo ngikutken doni soal untung rugi i je i bas gereja Katolik i bas paksa e si ipimpin Paus. E maka guna biaya perang, ibiar-biari perpulungen alu wari penghakimen, alu istilah sanctification, penyucian. E maka idayakenna surat penebusan dosa, ise si enggo nukur surat enda, e lanai masuk ku bas api penyucian. Alu bage memang kalak bayak ngenca banci masuk surga rikutken kalak enda. I bas paksa e, si ersen maka banci masuk surga. Banci sogok Dibata. E me si la sentudu ras kai si idah Martin Luther, e maka ia erbahan sikap alu jelas. Erbahan dalil rikutken Pustaka Si Badia, lit 95 dalil itempelkenna i pintu gerbang Gereja Wittenberg, Jerman, tanggal 31 Oktober 1517, alu bage nderbih ka pe. Sendah enggo 503 tahun reformasi gereja sirayaken. E maka prinsip si utama rikutken Martin Luther, marilah kita kembali kepada Alkitab. E maka nina alu istilah pro testamen. Pro testamentum i bas bahasa Latinna. Ertina kembali ke kitab suci. Situhuna Martin Luther la ersura-sura majekken gereja, tapi uga gelah sada ngenca gereja e, e me Katolik. Katolik ertina umum, am, dan rasuli. Katolik ertina umum, berlaku untuk semua orang, am artinya satu bangsa Tuhan, dan rasuli dia mengikutkan pengajaran rasul-rasul. E erti Katolik, am, dan rasuli. Tapi pemimpin-pemimpin gereja i bas paksa e la merespon semakana pengikut Martin Luther e nge erbahan gereja semaka igelari gereja Protestan. Ertina, kerina anggota jemaat Protestan harus pro testamen, hidup dalam Alkitab. E maka enda pe perlu sebagai otokritik man banta, ntah langa ka siantusi alu mbages. E kena Protestan e me protes-protes, bukan. Kita bukan protes-protes, kita presbiterial sinodal, runggu kita. E maka labo i bas kata protes nari kata Protestan. Protestan ertina pro testamen, pro Alkitab. Hidup seturut dengan Alkitab, itu Protestan. E maka ola ka silegalken ka, "Oh, kita Protestan me si protes kai pe," lang. Bukan itu. Itu sudah salah penafsiran, salah esensi dalam memahami gereja Protestan. Tapi Protestan artinya hidup seturut dengan firman Tuhan. Itu Protestan. Martin Luther la ersura-sura erbahan gereja, tapi pengikutna majekken gereja seh igelari gereja Protestan. Semaka i bas 95 dalil ndai, luar biasa i je uga kin mulihi ku bas Pustaka Si Badia. Lit i je piga-piga kali ikatakenna solus. E maka solus gereja reformasi penting kang sigejapken. Maka lit enem i je solus ikataken. Si pertama e me sola scriptura, kembali ke Alkitab, ke firman Tuhan. Si peduaken ikataken sola fide, hanya oleh karena iman. E maka ikataken sola gratia, erkiteken perkuah ate Dibata saja. Dingen bage me kita pe nggeluh hanya erkiteken Kristus, solus Kristus. Bage pe i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan, tek kita pendahin Kesah Si Badia. Sola Spiritus Sanctus, semaka kegeluhenta kerina sola gratia, hanya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Soli Deo Gloria. Ya, jadi alu bage e me gambaren si bahan Martin Luther. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, Solus Christus, sola Spiritus Sanctus, soli Deo Gloria. E kegeluhenta. E maka adi labo nggeluh Kata Dibata sola Scriptura, e enggo perlu sireformasi. Adi labo kita nggeluh rikutken kiniteken, perlu sireformasi. Adi labo sigejapken erkiteken perkuah ate Dibata, perlu sireformasi. Adi labo kin keriahenken geluh ras Kristus, perlu sireformasi. Adi labo kin sigejapken pendahin Kesah Si Badia i bas kegeluhenta, perlu sireformasi. Adi la kin, soli Deo Gloria, e perlu sireformasi. Ertina, Calvin pe merespon si enda. Nina kegeluhenta sebagai kalak Kristen adalah theatrum gloria Dei. Panggung kemuliaan Allah. E maka adi berdebat denga kam soal ku gereja, soal ku perpulungen jabu-jabu, soal ngoge Pustaka Si Badia, soal persembahen, ras kai si debanna, perlu direformasi diri i hadapan Tuhan. Ise pe la perlu meteksa, kam nge sendiri. Pribadi-pribadi kita di hadapan Tuhan, tidak perlu orang lain. Tapi teridah e i tengah-tengah persadanta, i tengah-tengah kesaksinta, e penampakenna, e perwujudenna. Seh maka alu bage, i bas wari enda, i bas Minggu Reformasi Gereja, reformasi spiritualitas, mari dage perpulungen kerina, baik si rumah ras kita kerina enda, sigejapkenlah uga Dibata enggo ngepkep kita, ngkelengi kita. Seh maka sebagai anak-anak Tuhan si enggo itebusi, kai si bahan Martin Luther, Calvin, ras kerina tokoh-tokoh reformasi sigeluhken i bas kegeluhenta. Dingen memang i bas reformasi spiritualitas enda, la lit dalan si deban seakatan mulih kempak Dibata. Seh maka gereja reformasi lit i bas semboyan si luar biasa. Ecclesia reformata, semper reformanda, est secundum verbum Dei. E gereja reformasi, ertina gereja yang diperbaharui harus terus-menerus memperbaharui diri seturut dengan firman Tuhan. Ya, jadi enda pe penting i bas kegeluhen rikutken semboyan enda. Ecclesia reformata semper reformanda, est secundum verbum Dei. E maka, lalaplah kita ngoge Pustaka Si Badia tep-tep wari, la pernah kita ngelewatisa, sebab itulah dasar kehidupan kita. Sola Scriptura. Seh maka ipetangkas i je kinitekenta sola fide ndai, dingen sigejapken e erkiteken perkuah ate Dibata. Sitik kal pe la ikutken perbahanenta. Kita iselamatken e, la itime Dibata kita metunggung. La itime Dibata kita mehuli, tapi kita enggo ikelinina. Seh maka keriahen si mbelin e me nggeluh ras Kristus, solus Kristus ndai. Seh maka bage me Kesah Si Badia e, e si jadi penjemba man banta sola Spiritus Sanctus ndai ras soli Deo Gloria. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami i bas paksa enda. I bas Minggu Reformasi Gereja, ibabai kita kami kerina ngelakoken reformasi spiritualitas. Tentuna bagenda me sura-suraNdu. Geluh kami jadi kemulian man gelarNdu, Bapa, dingen Kam enggo erpadan dingen cidahken kuasa keleng ateNdu. Seh maka inanami kami keriahen kemalemen ate i tengah-tengah doni enda nari, dingen enggo sikap surga kesenangen nandangi kerina kalak si tek. Alu bage Bapa, meriah dingen malem ate kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami selaku anggota gereja Reform, gereja Protestan. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, sebab reh kami bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kena kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Palas Kata Dibata, Roma 12, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Sisehken persembahen enda, akhir kita rende. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si palu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e ngulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. E maka seh paksana kita lako notoken kerna persembahen bage pe ngangkatken sapatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, i tengah-tengah kebaktin enda pe Tuhan, kami ncidahken buah kiniteken kami. Buah kerembaken kami ras Kam, arah kami nggejapken kehadiren Tuhan tep-tep wari i bas kegeluhen kami enda. Masu-masu kami, ngelayasi ukur kami, dingen nugu-nugusa, asum erbage-bage perbeben reh ndempar kami. La kami guling, la kami ndabuh. Dingen cukup kerina, i bas so iarap kami, lit rusur serpang luah, enda gejapken kami erkiteken kuasa keleng ateNdu. E maka i bas paksa enda Tuhan, perpulungenNdu kerina enggo nehken persembahenna, raduken ras persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur i bas erbage-bage sebab si nanamina i bas kegeluhenna. Kerina e Bapa, Kam dage si masu-masusa, gelahna ertambah-tambah keriahen kemalemen atena. Uga kin nggeluh i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan e. Jage kegeluhen gerejaNdu pe, banci tetap ipegegehi lako mberitaken Berita Si Meriah, lako membina rerasen i tengah-tengah kegeluhen persadan, bage pe nampati si kote. Enda me si arus idahiken gerejandu i bas Tritugas Panggilen Gereja. Pasu-pasu dage kerina enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami kerna perdalinen gerejandu, khususna GBKP kilometer 8 enda. Tangkas man bandu, Tuhan, kegeluhen kerina jabu-jabu perpulungenndu, raduken ras jabu-jabu serayan, pandita, pensiunen, pertua diaken emeritus. Kam dage Tuhan si mereken gegeh, lako tetap setia melayani. Petetap ukur perpulungen, arah mpersingeti notokensa, gelah kerina perpulungen e pe megegeh. Raduken ras pengurus-pengurus si lit, baik kategorial perpulungen jabu-jabu. Alu bage Tuhan kerina perpulungen ngasup nggeluh sentudu ras peratenndu. Bage me tek kami gerejandu, ndatken pasu-pasu la erngadi-ngadi. Ersinalsal terang kemulianndu arah kegeluhen gerejandu. Bapa si ni Surga, e maka ertoto kami kerna keluarga si lit i bas kecedan ate. Erkite-kiteken enggo idilo Kam ngadap ku adep-adepenndu. Kekelengen kami, Nande Teringani, bage pe Nande Jonathan. Enggo ilakoken liturgi penguburen, bage pe ku keluarga si tadingen Nande Teringani enggo ilakoken nehken kata pengapul. Dingen ku keluarga si tadingken Nande Jonathan wari enda. Perpulungen reh lako petetap ukur arah nehken kata pengapul. Tuhan dage si njujuri kerina kegeluhen keluarga. La ia kebenen arah, tapi ngasup ngataken bujur man Tuhan, enggo sempat ernande dingen ngenanami uga malemna nggeluh ernande. Tapi lebih asa si e, Dibata kap Bapa si tuhu-tuhu si ngepkep kegeluhen kami. Bagelah penggejapen keluarga enda kerina, endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami kerna dahin-dahin gerejaNdu ku lebe, Tuhan dage si njujurisa. Ertoto kami perpulungen si sakit i bas paksa enda tangkas man baNdu, Tuhan. Dudurken tanNdu si melias guna njayam kegeluhenna. Pasu-pasu tambar pangan inemen, gelah sehat mejuah-juah ia. Ertoto pe kami kerna pergumulan bersama pandemi virus corona i belang-belang doni enda, bage pe khususna i tengah-tengah bangsa kami dingen i daerah kami, lingkungen kami enda. Metenget kami kerina Bapa, Kam si mpegehisa. Arah kepentaren si lit, ngikuti protokol kesehatan e si lakoken kami, merespon hikmat si ibereken Tuhan, nandangi kalak si menggumulisa. Seh maka alu bage, la kami terpapar, bahken i bas paksana, ngadi virus enda, enda me pengarapen kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina. La kuh sapat kami, Tuhan, Kam dage si ngkuhisa. Sebab reh kami ertoto, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo sidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanndu mbangun kiniulin i bas gerejandu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejandu. I bas mpeteguhi perpadanta man Tuhan, mari ras kita rende. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan. Maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian, seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, sekali nari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, bujur ikataken kami Tuhan, perban i bas igejapken kami nge perban pengarak-ngarakNdu, kebaktin kami enggo dung alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami si mengikuti kebaktin enda, bage pe si mengikuti kebaktin secara live streaming. Pasu-pasuNdu kami Tuhan, gelah kai si enggo kataken kemahenNdu banci pakeken kami bas geluh kami si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, ntah nari sirang mulih kami bas rumahNdu si badia enda, pasu-pasuNdu kami sekalak-sekalak Tuhan, gelah banci kami jumpa ras keluarga kami alu dem alu kejuah-juahen. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, kami enggo ertoto. Amin. Kebaktinta enggo dung, banci kita mulih, si ikuti protokol kesehatan. Si